Kallit superfinalistit, tervetuloa musta Rannaväljäntä podcasteen. Mua pikas yhtys mulle, uita se tää ui, ei tule kotu takaisin. Munat pihkoja lähet. Ja just munat pihkoja võtta kinni ja minä. Võistlus drive läheb siis natuke vähemaks, siis kui sa oled leppind ära, et kõik lähevad koju peale ühe. Te ju ütlesite kõik ära, et... Ootuse, ära vaata nende poole, räägi mulle. It's just you and me. It's just you and me, baby. Kui pisarad silma. Ei, reaalselt see on... See oli nagu... Ma ei olnud valmis nii emotsionaalseks vestluseks. Aga päris küsimus sulle, mis off the record, milline oli sinu kõige lemmik esitus? Kes on päris lemmik on? Ütle välja. Mul on nii onda spot tunne praegu. Pane zoom, pane zoomi. Tõde on see, et... Kes oleks arvanud, et te siin aasta lõpus nii palju YouTube-applaude minult saate? Üldine reegel on see, et televisioonis toimuvad kõik asjad väga viimasel minutil. Nii et mitte üldse väga kaua aega tagasi, vaid täitsa viimasel minutil sain ma kõne Triin Luhatsilt. Me rääkisime mingi pool tundi ja kui see pool tundi oli läbi, olin ma ennast mässinud millessegi, kus polnud enam välja pääsu. Nii et täna on pühapäev, tavaliselt lamaksin ma siin diivanil, vaadaksin Gossip Girli, planeeriksin oma uud nädalat, aga täna ootab meid ees hoopis üks seiklus. Ma reaalselt just jõudsin koju ka Pärnust. Ma käisin oma sünnipäeva puhul Pärnus väiksel spa-reisil, aga meil pole aega, et puhata, okei, sest seiklus ootab meid. Ja see politseisireenid ei tee asja kuidagi rahulikumaks praegu. No selleks, et meie seiklus ei jääks lühikeseks, siis ma natuke panen ennast tankima ka. In fact, see pole üldse minust eeskuulik, aga ma ei ole isegi jõudnud täna lõunat süüa. Ma reaalselt tunnan ennast natuke nagu Triin Luhat, sest ma kujutan, et tema päevad Superstari hooaja jooksul näevad samasugused välja. Super kiire Maria Go2 protein smoothie retsept on üks banaan, vaarikad, piima, mis võib tunduda imelik, aga see tegelikult sobib siia hästi. Siis minu secret ingredient on my proteiinipulver ja minu lemmik maitse on natural chocolate. Ah, siin on scoop ka sees! Ma mõtsin, et saatsid mulle versiooni, kus ei ole scoope, aga ma praegu avastasin, et siit sügavustest tuleb välja scoop. Nice, sellepärast ei tehta viimasel hetkel süüa, Maria. Liiga palju ei taha panna. See tundub mõistlik. Kui sa MyProteinist tahad seda pulbritelli, siis ära unusta minu koodi kasutada. Ma panen selle kraanile, sest oma mälu peale ma hetkel loota ei saa. Selle ma koristan hiljem ära. Superstari saatega on see huvitav asi, et see on mulle alati huvi pakkunud, aga mitte nii nagu kõigile teistele. Nagu ilmselt need staarid on vahvad ja need esinemised on nagu väga head ja saade ise on huvitav, aga minuks alati see produktsiooniline pool on huvitavam veel olnud. Mis elul need staarid praegu elavad, need eest tehakse nagu, no selles mõttes, et kõik on ette planeeritud, nende graafik on täiesti ajuvaba. Ma tean, et nad praegu enne kui me lähme filmivad seal interviusid nende peredega ja nagu põhimõtteliselt iga mingi minut ja iga sekund on arvel. Ja muidugi alati, kui midagi saab valesti minna, siis midagi läheb valesti. Ma kaotsin ühe oma mälukaartidest ära ja mul on käinud kaks tükki. Ma reaalselt käin praegu peas nagu kõike läbi, et kas ma võtsin ikka kõik kaasa. Sest nagu ma ei tea, kuidas need teleinimesed seda teevad. Viimasel hetkel sellist asja kokku panna, see on nii stressirohke. Ja nagu alati midagi ununeb. Mis mulle eriti huvi pakub on, et kuidas nagu need superstaarid päriselus vaibivad. Sest eelmine aasta ma mäletan, ma tegin video koos Vanda ja Allikaga. Ja nad olid nagu nii läbi. Nad olid hanging on by a thread. Nagu mingi üks väike juuksekarv hoidis neid elus lihtsalt. Nii et nagu tahaks näha, jah, mis vaibiga need sellased finalistid on. Ja nad on kõik nii erinevad. Nende nagu backstory on niivõrd erinev. Noh, vanuse mõttes, elustaadiumi mõttes igatepidi. Ehk tuleb ka intervjueerijana väga huvitav challenge, et kuidas on esiteks kolme inimest intervjueerida korraga, mida me ole varem teinud. Ja teiseks veel nagu nii erinevaid inimesi koos ka igal juhul. Milline event mul pühapäev. Enne veel, kui ma sain võimaluse finalistidega oma podcasti filmida, siis oli mul ka üks teine tähtis ülesanne. Nimelt viisin ma läbi nende eksklusiivset kohtumist oma fännidega, mis tähendab, et seal oli 15 fänni kohale kutsutud ja mina olin see, kes siis pidi kõiki nende küsimusi seal manageerima. Mm.
Meie siin. Meie siin. Me just õpetasime selle eksklusiivse fännimooru. Ja staarid on siit väga head vastused ka, nii et suur pärast jääks. Kohe saad aru, et ajakirjanik. Pulling something out of my ass. Meil on väikene võtete vaheline team meeting ja ma tahtsin just Anale Raunale öelda, et mul läks väga hästi in fact. Ja see oli väga huvitav, need fännid olid kõik väga huvitavad. Kõigil olid oma küsimused välja kirjutatud on ja kõik olid mingi, mina tahaksin küsida. Ja väga vahvali ja ma arvan, et ma sain väga hästi hakkama. Kuigi noh, väitse oli pingeline vahepeal, aga ei olla. Oh no. No ikka vaata. Mul paluti saate jaoks igat finalist ühe lausega kirjeldada ja nüüd ma üritan midagi jälle. Pull something out of my ass. Robin on staar suure hästäga. Kõige paremas mõttes. Kallid superfinalistid, tere tulemast Rannaväljaande podcasti. Oh yeah! Kõik plaksutavad. Kuna ma tean, et teie graafik on ulmeliselt tihe ja intervjuusi olete te kindlasti andnud juba jumal teab kui palju, siis selleks, et ikkagi meie oma siin täna oleks eriline, teeme miks hingamisharjutus alguses kõik koos. Ma palun teil panna silmad kinni. Mul on 100 päeva Mul on 100 päeva meditatsioonist riiki, nii et sama hästi ma võin meditatsiooni õpetaja ole, nii et sulgega oma silmad. Võtame ühe sügava ühise hingetõmbe sisse, ei piiru Robin. Ja hingame sügavalt välja. Jätame selja taha kõik, mis te olete täna teinud, kõik, mis te üldse viimastel nädalatel olete teinud ja tuleme kohale meie praegusesse hetke. Ja kui te olete valmis, te võite oma silmad lahti teha ja ma loodan, et te olete nüüd uued inimesed. Pärast saate mulle review jätta, kuidas meditatsiooniõpetaja roll mulle sobis, aga ma tean, et teie mind tõenäoliselt väga põhjalikult ei tunne, aga kuna mina olen ära vaadanud terve teie hooaja, siis miski pärast on mul tunne, nagu mina teaksin teist juba peaaegu kõike. Noh, ja mis mul eriti on nagu silma jäänud, on see, et teie see kolmik on niivõrd omapärane, sest teie taustad on niivõrd erinevad. No, ma tahan teilt kõigelt kuulda, mida te pidite poolele jätma selleks, et siia saatesse tulla ja kui raske see oli. Ja Ant, sinust alustamegi. Kui sa küsid, kuidas läks algusest lõpuni, on ja, see ongi küsimus. Et, no, küsimus tegelikult oli, et mida sa pidid pooleli jätma selleks, et siia saatesse tulla? Palju asja. Et... ja kui keeruline see oli? Oi, kui palju asja. No, kui üks asi, et keegi ei vist mõelda, et me oleme nagu, okei, Margaret on koolis, tema on ka koolis, aga mina olen päris täiskasvanud inimene, kes pidi tulema töölt alla, nagu, et ja sa ei saa nii lihtsalt samal ajal töötada. Ja nagu päris 9-to-5 asi. Aga no, ma seda plaanisin juba aasta tagasi, et ma pean investeerida piisav, et ma saaksin nagu missat mitte töölt olla, on ju. Ja ma ütlesin meie salvestused ka, et ma müüsin auto maha. See on crazy. Ja mis mulle meeldib, minu kallis Honda. Enam ei ole minuga, aga... Ostad tagasi, võidad ja ostad tagasi. Ja võidu rahaga. Ja nagu pere poolt ka on tegelikult nagu mu kallis abikaasa, et toetab palju, et ta vaatab kaks lapsi üle ja samal ajal ma elan see superstaari. ja ma igatsen need ka nagu palju, et ma ei saa olla nagu need erinevaid momentid, et kus Tita on ainult nagu kuua ajaga nagu vanus ja need on väga minu jaoks on eraldi moment, et eriti ma elan seda teine korda praegu. Aga no kõik perekord, et meil on üks esmärk, et me võidame see asja ära ja et mu abikas ütles pole võida seda või ei tule kodu tagasi või võida tagasi, et no pressure. Ma elan siis Robiniga, mis siis? Tuled võiduga koju või ei tule üldse koju. Ei, kas on väga hea mõtteviis, et kõik või mitte midagi. Mulle meeldis, kuidas sa mingis intervjuus või klipis kuskil ütlesid ka, et kui sa võidad, siis mitte sina ei võida, vaid teie võidate. Kõik koos ühise tiimiga, seda oli väga, väga südant soojendav kuulda. Aga tundub, et siiani on olnud väärt seda ikkagi see, mis on koju hetkeks ootele pandud ja mille nimel on võistlus tulla astutud. Ja. Muidugi, et ma iga nädal proovin ennast parima anda laval ja teen seda sisuga, et aga me kõik teeme seda, et me oleme siin. Oh jaa. Robin? Mis mul siis pooleli jäi? Jääd või kui raske oli nagu oma elu pausile panna selleks, et siia saatesse tulla? Ma arvan, et kõige raskem asi minu jaoks oli siis minu ülikool. Ma käin Sydneys siis Sydney muusika konservatooriumis, mis on siis Sydney ülikooli all. Ja sellega oli ikka päris,
päris raske ajada seda nii, et ma üldse saaksin siia tulla. Ma pidin siis ühe aine täiesti ära jätma. Mm. Õnneks oli see kõige igavam, mis mul see semester oli. Ja ma olen sõpradelt saanud teada, et see oli üks kohutav asi, nii et ma olen väga õnnelik, et ma just selle pidin ära lõpetama. Aga üldse, et ülikoolist tulla ära nii kauaks ja nagu üldse nagu nii kaugele minna, et nad tegelikult vist isegi ei luba, aga õnneks on see siis, noh, see on muusikaülikool ja kohe, kui ma siin ülikooli läksin, nad ütlesid, et kui selline võimalus tuleb, siis nagu räägi meile ja me teeme kõik, mis võimalik on, et sind toetada ja et teha seda võimalikuks. Nii et õnneks ma sain sellega lõpuks jaole, mitu kuud läks sellega jauramist, aga saime hakkama. Ja muus mõttes on, mul on siis Sydneys enda kahe parima sõbraga bänd juba tükka aega mitu aastat, aga just hiljuti oleme siis selle ja eelmise aasta lõpuga hakkanud siis esinema. Ja see on raske jah, seda nagu maha jätta natukeseks ajaks või noh, eks pikemaks ajaks nüüd, aga kuna meid on ainult kolm tükki, on väga raske neil midagi teha ilma minuta esinemistest, et kirjutamisega muidugi on teine asi, et nad on sellega palju tööd teinud, aga jah, et nad väga siis kuskil keikasid teha ei saa, aga jah, et muus mõttes on lihtsalt, et pere ja sõbrad on kõik kaugel, muidugi mul on Eestis pere ka, aga ema, isa ja õed on siis Sydneys, aga saame hakkama ja ma arvan, et see on kõik väga väärt seda, kuna see on olnud täiesti imeline kogemus ja elamus, et ma olen väga õnnelik, et ma siia tulin ja see, et ma siia nii kaugele jõudsin, on lihtsalt uskumatu. No sellest, kui imeline kogemus on olnud, me jõuame veel rääkida, aga räägi Margaret, kuidas sind koolist ära lubati nüüd siis niimoodi? Mina tõesti jätsin 9. klassi pooleli. Aga nagu täiesti pooleli, nii et sa võid minema uuesti seda tegema nüüd või? Ei, mitte niimoodi. Ma mõtlesin, et see on küll suur ofertus. On, oleks küll. Õnneks, noh, seal on õudselt vastu tulevad inimesed, õpetajad, kõik, ja õudselt elavad kaasa ka. Nii et ma ei tunne nagu stressi või muret. Sa ei tunne üldse stressiga muret? Kooli suhtes mitte. Aga päriselt? Ei. No seal on tõesti lihtsalt nagu nii armsed inimesed ja see on enamus ajast on nagu iga pühapäeva oma õpetajalt, et sõnumid, et sa olid nii tubli. Ja kui on keegi kirjutab mulle koolis, siis on see pigem sellepärast, et me nii katseme siin, et kuna sa tagasi tuled, mitte sellepärast, et sa pead tõid tegema. Et 9. klass jäi mul jah, praegu pooleli, aga ka see, et kodust nii kaua ära olla, no see on ka kindlasti üks väga raske asi, sest et ma olen üldiselt oma perega ikka väga lähedane ja nii kaua eemal olla on nagu on tõesti veits raske. Tõeta nagu, see on nagu klassikaline klassiruumi setup on ju, et nagu kaks naist räägivad oma vahel, siis need kutid kuskil tagapingis nagu räiget lollitavad. Me mingi arvutame, kuidas Margaret on terve oma pere koju jätnud ja kuidas tal on kodu igat, siis te itsitate seal oma vahel. Mul hakkas igav. Okei, siis me... Ei, väga hea, sest siis järgmise küsimuse suunan ma esimesena Robini poole. Et mul igav ei oleks või? Jaa, et see on täpselt see õpetaja töövaata, et need, kes kõige rohkem jutustavad, neile tuleb anda mingi kont, mida närida. Nad olete siin saates, no mulle meeldib mõelda alati neidest superstari saates osalejatest, kui nagu, ja see on parimas mõttes, ma loodan, et Triin Luhats või keegi mulle selle peale tappa ei anna, aga natuke sellised nagu tsirkuse loomad on ju, et sa pead tegema kõike. Üks nädal ühte, siis on mingid, noh, juba need saated ja esitused ise on ju niivõrd erinevate karakterite kehastumine, siis kui palju teil siin neid lisategevusi on, ma kujutan ette, et see on olnud nagu natuke sellised autopiloot, et sa käid ja teed ja oled igal pool kohal, mis tundeid tekitab teis see, et juba nagu nädalaja pärast on see teekond läbi ja ütleme, see nii-öelda ette planeeritud saate periood saab läbi, et hakkab justkui, no nagu no, jutumärkides päris elu hakkab pihta. Mm. Mis tundeid see teist tekitab? Robin, esimesena siis. Mul on see, et
Ma ei oska seda veel, ma ei saa nagu konkreetset vastust anda sellepärast, et see ei ole absoluutselt veel kohale jõudnud. Mm-hmm. Mul on, kuna see rutiin on meil olnud nüüd mis 7 nädalat ja studiovuur ka, et see on lihtsalt nagu, me oleme nii ära harjunud sellega, et alguses oligi natuke, et igapäev on selline graafik ja kava, aga nüüd see on elu ja see on lihtsalt nii kaua olnud ja see ei tundu tegelikult nii kaua üldse. Mm. See tundub võibolla 6 aega maksimum ja ei ole üldse valmis, et see lõpeb. Ma ei taha, et see lõpeks sellepärast, et mul on nii häid sõpru tekinud siin, me kõik nagu, ma olen mitmes intervjuus juba öelnud, et ongi selline nagu pere tunne põhimõtteliselt, et ei taha nagu kõigist lahku minna ja sellepärast ongi raske, kui on inimesed välja langenud. Aga jah, et see on väga-väga imelik on mõelda, et see kõik on juba lõppemas ja et ma olen ikka siin. See on nii uskumatu, et ma ei oska midagi tunda. Aga sellega sa ometi nagu minu mõelest maalisid päris hea pildi ette, et see ongi nagu totaalne elustiili muutus ja või nii palju kui ma oskan ette kujutada, ega seda muut moodi ei saagi kirjeldada, aga ant kui sa prooviksid seda kirjeldada, siis mis tunded sinus? Küsid türklane käest, et kuidas eesti keeles õigesti kirjeldada seda. No meil on jälle kallis Triin Luhats ja meie terve produtiim teeb meile kava iga nädal. Meil on, nagu sina ütlesid, et nii kiire kava, kogu aeg kuskil teises kohas teeme iga nädala vahetust mingi teine voor, teine teema. Nagu hästi kiire, et nagu Robin ütles, et me tegelikult ei juua aru saada, et kus me oleme üldse, mis me teeme, miks me teeme seda, et nagu jälle superfinaaliga ka on sama asi, et nagu jah, tuleb. Me oleme lihtsalt harjutame iga päev mitu tundi, kes teab hotellis tagasi, jälle harjutame edasi, et tegelikult palju harjutamine, palju tegemine, et me tegelikult, meil ei ole aega see mõelda, et okei, okay, me tegelikult olen superfinaalist ja tegelikult just tegin mingi Beatlesi war, mis iganes, nagu sa ei juua seda mõelda, et lihtsalt lähme edasi ja lihtsalt lõpetama, et jah, näeme juba. Ma võiks päevale. Midagi kiiret lisada. Ei saa, ole vaid. Räägi. When you try your best, but you don't succeed. Ma tahaks lisada selle, et täna, see nädal on muidugi, meil on siis paus, et täna on pühapäev, ma ei tea, kas me tahame seda öelda. Aga see ei tundu nagu. Jaa, et meil, noh, seni on meil iga pühapäev olnud otse saade ja see, et seda ei ole, on väga veidel tunne, aga isegi see vaba nädal, see ei ole vaba nädal üldse olnud, et iga päev on meil olnud kas proovid või mingi võtte. Ja et see on ikkagi suur selline jooksmine, et see on, minule see isegi meeldib, kuna see kogu aeg on midagi teha, mulle meeldib see excitement ja see elevil olemine, et kogu aeg on midagi uut. Ja mulle meeldib see kõik see kaamerais olemine, kuna ma tean kõike need inimesi nüüd, et vaatan, et see kõik see produtiim on põhimõtteliselt nagu sõpradega kokku tulek, et see on tore. See on klassiruum seltskond, nagu, see on iga päev peaks olema, nagu vaata 16-aastane juba valmis, juba kaamera eest nii nagu mugav, räägib edasi, nagu mulle võttis mingi paar centuries seda tegema, aga vaata, et mugav lihtsalt ootab tema järjekord. Palun, me ei saanud rääkida tema. Ei, tõesti, see teekond on meeletult kiiresti läinud. Meeletult kiiresti. Ja te ju ütlesite kõik ära, et ootuse, ära vaata nende poole, räägi mulle. It's just you and me. It's just you and me, baby. Okei. Tõesti väga-väga rutt on läinud ja kuna graafik on tõesti väga-väga tihe ja see pead iga tunni tagant olema uues asukohas, no sulle lihtsalt jõua kohale nagu, et aga kui sa mõtled selle peale, et see nüüd läbi saab, kas on nagu osa sinust, kellel on hea meel või on ikkagi pigem see, et appi, paanika? Ma just eile oma parimale sõbrale rääkisin, et ma ei tea, kuidas ma päris ellu tagasi lähen, sest et minu jaoks on see olnud veits nagu uni, et kui keegi mind fever näpistaks, dream. Ja, et kui keegi mind näpistaks, siis ma nagu ärkaksin nagu üles selle peale, et päris elu tagasi minna, ma tõesti ma ei kujuta ette seda ja ma rääksin seda ka, et ma ilmselt pean ise hakkama omale graafikuid koostama, sest et no ma olen nii harjunud praegu sellega, et me oleme kui kaua, tõesti rohkem kui 7 nädalat nagu jälginud iga päev graafikud, kellaajaliselt olema kusagile läinud ja ma ei tea, kuidas ma teen seda päris elu asja ilma, et seda oleks. No põhimõtteliselt meil on see Notion template, et nagu valmistatud meie jaoks, iga nädal, nii nagu
keegi, ma ei usu, et keegi saamatud siin, keegi siin, keegi siin ei, ei jaksa seda, ei viitsi seda endale teha tegelikult, et ei suuda seda teha, et me, ma usun, et me kõik igatseme seda tagasi, aga praegu, nagu Margaret ütles, me elame see uni aeg, aga kui see lõpeb ära, et lihtsalt see on nagu suur mitte midagi, nest, nagu lihtsalt, et sa pead seda ise elada ja kõik nagu eelmised hoaeg nagu osalejad ütleb seda ka, et me igatseme seda aega tagasi. See oli nii lihtne, aga praegu me oleme ikkagi enam-vähem vesinud, et, et praegu tunneb, et okei, okay, miks, kuidas ja... Jaa, et aga... praegu on, mina näiteks isiklikult, ma ei tea, kuidas teil on sellega olnud, aga ma olen suht hästi vastu pidanud selle, nagu selle stressiga ja selle intensiivsusega, et iga päev on midagi uut ja mõned päevad sa hommikul vara lähed kuskile, jooksid ühest otsast teise kuni pimedani välja õhtul. Ja ma olen sellega nagu suht okeilt toime tulnud, aga nüüd just, just kui oleks seda nagu energiat vaja, siis see, see väsitab ikkagi, ikkagi ära lõpuks. Ja mul ei ole selline, et, et ma tahaks, et see lõpeb üldse mitte. Mulle meeldib see ikkagi, et isegi kui see on väsitav ja see on väga nagu intensiivne ja mõnikord stressi tekitav, siis see on... See on mugav või noh, nüüd on mugav muidugi, kuna ma olen harjunud sellega, aga, aga mulle see meeldib ja ma olen kindlasti väga, väga kurb, kui see lõpeb ja selline, ma arvan, et saamatu tunne on küll, et mis, mis me nüüd teeme, et me oleme nüüd nii ära hellitatud olnud viimased, ma ei tea, mitu nädalat, et, et ma arvan, et kindlasti saab raske, raske selline realization moment. Ja väga raske on see, et meil ei ole kaks kuud järjest vist nüüd ühtegi vaba nädala vahetust olnud. Mm-hmm. Mis sa siis teed, kui see vaba nädala vahetus tuleb? Ühtegi vaba päeva. Ei, meil ei ole ühtegi vaba päeva olnud tõesti, et mida ma teen selle päevaga. Mul ei ole mitte midagi teha, mul ei ole minna kusagile, mul ei ole... Suht hirmus mõte, eks? Mul ei ole laulu, mille pärast muretseda, mul ei ole riideid, mille pärast muretseda. Mul ei ole magamist, mille pärast muretseda, sest et mul on aega, et magada. Mida ma teen siis selle päevaga? See, see nagu decision making, kas sa magad üldse, kas sa harjutad, see on, see on iga, iga nädal on see asi. Aga jah. Eks see käib asja juurde, kui on mingid sellised täiesti teistsugused eluperioodid, et see on, see on võiks nagu reisil käimine või no, see on selline analoogia, mis minul nagu tekib, et kui sa oled kaks nädalat kuskil paradiisis on ja sa tuled koju, nagu sul ongi see happiness hangover, sa oled nagu, mida kurad, et ma oma eluga peaksin nüüd tegema nagu. Ja just kui sul on ümber inimesed, keda sa, kes olid enne sulle täiesti võõrad ja nüüd need on sul nagu pereliikmed, ma just kujutan ette, milline emotsionaalne roller coaster see on olnud ja noh, te olete ise niivõrd palju välja tund, te oletegi just kui nagu üks pere. Kuidas nagu see teie ajudes toimib, et ilmselgelt elate üksteisele kaasa, aga te ilmselgelt ju ise tahate võita? Nagu kui palju konfliktsus see teist tekitab? Ja, minu jaoks on väga uus tunne, uus tuju, et nagu kõigele ma tunnen Margaret enne saate ka. Ja Robiniga me kohtusime ja me oleme 7 nädal toakaast, nagu kaaslane, et et nagu nii sa kasvad inimeste, ikkagi me, meil ei ole sõnu, I will take you down, nagu, I will crash you and take your bones out. Ja, üldse ei mitte. Ei, meil on alati olnud see, et pigem pere. Aga lõpuks nii ka sina ütled, et tahaks võita endale seda, nagu ikkagi me salvestasime see singli ära, sest nagu algusest meie ja Robin tunne, see on nagu, see ei, üldse ei ole meile nagu meeste nagu jaoks, et läksime salvestasime, siis lõpp-product tuli, kuusime, sest mul on see tunne, et tegelikult ma ei taha, ma ei suuda seda kuulda teiste, teiste nagu. Hakkas vaikselt meeldima. Jah, nagu, et see on huvitav, aga me oleme kõik inimene ja ikkagi me anketti tegime selle väest, et me tahaks võita endale. Iga üks tahab võita, aga noh, paratamatult. Sa pead seda elada, nagu ma ei saa seda kirjeldada, et ma väga armastan need kaks inimesi, aga ja pigem võtaks endale stiitli ka. Pigem võidaks ära mul on, mul, noh, muidugi ma arvan, et me ükski meist ei saa öelda, et me üldse ei taha võita. Nii, selgelt, üldse mitte, nagu see, keegi peab selle saate võitma ja kindlasti on see väga-väga hea tunne, kui sa võidad selle saate. Aga ma pean tõesti ütlema, et mulle ei ole see võitmine olnud kõige tähtsam asi siin saates, mitte kunagi. Muidugi tahab seda võita, nagu see on see, mille jaoks me kõik siis noh, võistleme, aga see ei ole
mulle olnud nii suur võistlus nagu kunagi sellepärast, et minule on see lihtsalt see kogemus nii tähtis. See, ma naudin seda, see on üks minu elu kõige lahedamaid ja ägedamaid ja parimaid nagu perioode. Nii et minu nagu eesmärk on olnud, et esiteks ma naudin seda nii kaua, kuni ma siin olen, kuna iga pühapäev võin ma välja langeda. Nii et ma naudin seda, ma suhtlen nende inimestega, kuna ma ei tea, kui kaua nad mu elus veel on. Ja ma harjutan, et mul oleks enda esinemistega rahul. Et minul on see väga, väga oluline sellepärast, et kui ma peaksin, mingi ükski etteaste ei saa olla perfektne. Eriti minul on see nagu suur nagu motto, et there's always room for improvement, nagu no matter what, vaata. Ja, see on lihtne öelda, kui sa oled 19. ei, no, kindlasti. Aga jah, et minul on nagu kogu aeg olnud siis olulisem see, et ma naudin seda kogemust ja ma olen ise endaga rahul, et ma ei hakkaks siis ennast nagu süüdistama siis, kui ma peaksin välja langema. Aga muidugi keegi taha välja langeda ja see on jah, kahe otsaline asi, et üks on see, et ma tahan nende inimestega veel olla ja teine on, et kõige tahaks võita ka, nagu kui keegi teine ei võta, siis no võtaks ära. Ma võiks, Anna andeks, aga ma võiks lihtsalt juurde üks asi. Julgelt. Me nagu nii kõigil oma vahel proovisime nagu meile, et nagu me oleme väga head muusikat. Nagu, see on kindlasti fakt praegu, et keegi tegelikult ei huvita, mis peale saada toimub, et me loodame kõik, et me teame nagu koostöö teha edasi ka, nagu, me tunneme nagu each other, nagu see on väga suur asi meie jaoks, et sellepärast meil ei ole nagu fuck, final game, nagu edasi minek, nagu I will drop 40 tonni, nagu yeah, annaks. Aga no keegi, ma ei tunne nagu see nerv keegile, okay, mis ma üldse teen, siis võimale näda. Ei, üldse. Nagu nii me teeme, nagu, kui keegi võidab, siis on, see on lihtsalt väärt olnud juba, et ta võidab. Ja keegi peab selle saatme võitma ja see on üks meist kolmest ja mina vähemalt olen kindlasti väga, väga sa pead seda elada, kõigile. Ma ei saa seda kirjaldada, aga vist Margaret saab. Vaata, kas see ongi. Jah, räägi, mida sina tunned. Sorry. Äkki ma saan sinu jutuga rohkem samastada. Ei, sa ei saa. See kindlasti ei saa, aga see ongi sellepärast, et minul on vähemalt niimoodi olnud, et ala kui ma olin Mariaga toakaaslane, siis ju me iga õhtu Mariaga arutasime ja temaga oli väga hea just sellepärast arutada, et tema oli ka minuga selles olukorras. Et väga-väga raske on selgitada seda teekonda ja seda tunnet inimesega, kes ei ole sinuga samal ajal selles lõbustuspargis sees. Nagu. Et väga-väga raske on. Aga seda konfliktsust, kui palju sinul seda on? Kus juures ma ei ole niimoodi vaadanud seda saadet kui lauluvõistlust, nagu praegu selle hooaja nagu jooksul. Et tõesti, minul on nagu alati see olnud, et ma lähen ja ma annan endast parima ja ma annan endast 100%. Amen. Et kõik oleks nagu hästi ja et ma oleksin ise rahul. Mm-hmm. Mul ei ole olnud umbes seda, et ma loodan, et tal läheb halvasti ja ma loodan, et sul läheb halvasti. Aga pigem ongi vist see, et me elame kõikidele kaasa. Ilmselgelt me kõik tahame võita, see on loogiline. Aga sellist asja, mis nagu tõesti ei ole, et ma loodan, et sulle palvasti, et sa ei võidaks. Üldse mitte. Jaa. Ei, no ma võibolla ei pidanud niivõrd isegi silmas seda, et sa loodad, et kellegi läheb halvasti, vaid pigem just see sama nagu konfliktsus, mida ma ette kujutan, et noh, päeva lõpuks siin võivad kõik olla sõbrad, aga kui tuleb nagu see hetk, et no nii ja edasi saab. No siis ikkagi see laval asi läheb füüsiliselt. Asi läheb füüsiliselt. See on no, juba teine. Jaa, aga nagu sa ei saa seda lihtsalt kirjeldada, see on nii raske öelda, et miks me oleme nii praegu, et miks me ei ole nagu ei, aga minu mõelest see on igati nagu parim võimalik variant, et mulle nii meeldis, mis te vist kõik tõite selle mõtte välja, aga see sama kogemuse saamine või pigem vaadata seda kui teekonda versus nagu võistlust, sest no lihtsalt kui ma ise kujutan, et ma peaksin keegi teist olema, mul oleks närvid juba ammu täiesti krussis, sest see on lihtsalt noh, niivõrd vastuolulised tunded, aga ma kujutan ette, et te saate väga palju tugevamaks. See on nagu selline elukool, on ja, et no ühelt poolt ilmselt, et no täpselt, et ühelt poolt laulu ja esinemiskool nii nagu eelkõige. Aga noh, üleüldse pingetaluvus, kõik sellised. See on väga suur õppetund. Mina võin öelda üks pingeline asi. Lase tulla. Et kes keskendus seal poolt, et oh, see on võistlus, ma pean seda edasi minema. Ja ei teinud tema töö ära see nädala jaoks juba längas välja. Ma võin öelda seda, et
et kõik, kes on siin, tegi tema töö ära, lihtsalt naudis see lava momenti ära ja tegi hea esitus ja lõpuks on siin. Me kõik see kogemusega teinud, et Taukari kõrval olla, kas sa lähed koju või sellepärast me oleme kogu aeg tänulik, ma näen kõige silmadest ja töö, nagu kõige töökas need inimesed on, ma näen seda, et aga kui see focus point läheb seal poolt, ma loodan, et keele läheb sina tee ise töö, siis läheb hästi või ei lähe. No. Ma tahtsin lisada, et asi läheb palju lihtsamaks ja see, ma arvan, et see nagu võistlus drive läheb siis natuke vähemaks, siis kui sa oled leppinud ära, et kõik lähevad koju peale ühe. Ma tõik külmavarina praegu selle peale reaalselt. Aga tõesti, ma mäletan, et ma arvan, et top 5 oli siis see hetk, kus me kõik teadsime, et me niiku nii langema välja millalgi. Et me peame leppima sellega. Ja siis, kui me seal kõik istusime, siis ma nägin, et muidugi see on närviline asi. Väga närviline on seal istuda seal iga saate lõpus, aga me olime kõik leppinud sellega, et me ei ole vihased, me ei ole nüüd nii kurvad, et me siin saatest nagu ei saa enam olla. No muidugi see on kurb asi, aga see peab juhtuma. See on selline see formaat, selle vastu ei saa midagi. Nii et ma arvan, et jah, kõik muutus palju lihtsamaks siis, kui me leppisime sellega, et me kõik niiku nii millalgi lähme koju ja sellest ei ole midagi teha, et pigem naudi, anna endast parim ja ole endaga rahul. Wise words. Tahtsid sa midagi lisada? Flashbackid, nagu, kui ta nagu räägib selle ajal. Ma olen lihtsalt nii võimas. Ei, nagu kui sa keskendad, no kes läheb, kes jääb, kes läheb, et lihtsalt tee sinu töö, kui sul on aega selle mõelda, ma juba tegin mu kõik nagu esitused, kõik harjutasin ära, siis mul on kõik selge, siis ma pigem mõtlen, pigem teal läks pahasti, siis mul läheks parem. Kui sa läheks kade tunnega, siis tegeled, siis sa lähed koju siis. Minu mõelest see on väga hea analoogia üldse kõigele elus, mida sa teed. Et noh, nagu sa ütlesid, et kui su see fookus läheb võistlusmomendile nagu vales mõttes on ju või kellelegi teisele halva lootmisele, et siis... Sina võistled esitusega nagu. Ja see endaga. Kui sa huvitad, mis keegile juhtub, kellele juhtub koos, aga miks tal oli nagu avanumber, miks tal oli lõpnumber, kui sa lähed seal poolt, siis... Te juba sellest ise endale fookuse seadmisest või noh, see minu mõelest on väga hea nagu soovitus ka järgmistele inimestele, kes siia saatesse tahaks tulla, aga kui te peaksite veel midagi mainima, siis mida te veel soovitaksite inimestele, kes mõtlevad saates osaleda? Võibolla tõesti siis see, et ära kõhkle ja mine tee ära. Ja... Munad pihku ja lähed. Ja just munad pihku, võta kinni ja mine. et noh, mida sa enam ootad nagu? Lihtsalt kui sa juba mõtled selle peale, et nagu veits nagu tahaks minna, siis nagu mine juba teere. Sest et kui see on sinu jaoks loodud, siis sa ilmselt jõuad ka kaugele sellega. Aga selle saateperioodi või võistlus nagu... Saateperioodi jooksul... Selle jaoks. Ma hoiatan ette, et võibolla konditsionäär natuke külmetab sind, aga... Salvata kaasa. Oleneb, mis hotellis järgmine sats on. Ja salvata kaasa, aga ma tahaks ka öelda... Arvasti ei ole õige lähe seda kompleinida praegu, aga okei. Ei, aga ma tahaks... Mul ei ole midagi nagu otsased vinguda. Ma tahaks öelda, et te leiate omale väga, väga, väga olulised ja kallid inimesed oma ellu. Ja mitte ainult osalejate seast, vaid ka tiimi seast. Mina tahaks lihtsalt öelda väga sarnased sõnad nagu sinul. Mine ja proovi. Sul ei ole siin saates osalemisest mitte midagi, mida kahetseda. Mitte midagi. Sul ei ole midagi kaotada, sul on ainult mida siis saavutada. Ja ma kindlasti on sellised juhtumid olnud, et inimesed vaatavad, et kas peaks minema ja siis otsustavad, et nad ei lähe. Ja siis nad vaatavad seda hooaega ja mõtlevad, et see oleks võibolla võinud mina olla. Ja ma arvan, et mina oleksin seda sama teinud. Ja ma olen nii tänulik, et ma võtsin selle missioni siis endale kaela ja tegin selle ära, kuna
tõesti, siin ei ole mitte midagi kahetseda. Kui sa ei võida, see ei tähenda nagu midagi, kuna sul on, isegi kui sa ei tegele muusikaga edasi, siis see on üks nagu kogemus ja elamus, mida sa kuskilt teisest kohast elus ei saa. Ja see on suur õppetund paljude asjade jaoks. Et mitte midagi ole kahetseda, ainult on asju siis sealt saada ja saavutada. Nii et tehke ära. Word. Robin võttis munad pihku ja tuli. Kõik võtsid. No, mina tõesti usun, et meil on kõik südames, on üks hääl räägib sulle, et miks sa sündisid, nagu, miks sa oled see maailmas, nagu, millega sa pead tegelema. Nagu sisetunne. Ja, nagu mina ütlen nagu mingi fire in your heart, nagu inglise keelest öeldakse niimoodi, et ja mina olen väga hea näiteks selle, et ma 26 aasta ei tegelenud mitte midagi. Ma nagu kahjuks Türgi nagu tavapere nagu ringi sees on raske olla, kui sa ei tule mingi artisti, kui sa ei ole mingi artisti laps, siis nende nagu vanematele aru saada, et okei, sinu laps on, tahaks olla artist, aga need, kui need ei saa aru, need ei toeta, on ju. Yeah. Aga kahjuks on nii paha asja, ma 26 aastane elasin põhimõtteliselt, mis mu isa proovis mulle ehitada elada. Ja mina ainult tegelesin, millega ta arvab, et sa saaks raha tegema. Mida sa peaks tegema? Ja peaks tegema. Aga ta suri ära, siis ma käisin kalmistus, vaatasin, ta oli 52 aastane, suur healthy mees, lihtsalt suri ära, üks päev läks ära. Ma käisin kälmistus, nagu mine ütlesin endale, sest ma võin ka olla siin homme. Nagu sa ei oota seda üldse ja ma võin siin ka olla. Ja miks, okei, mu pere ise ehitasin endale, ja, nagu love life mõtles, et ei ole üldse nagu regrets, aga nagu miks sa endale tegid elus? Mille sa tegeled? Ja kui sa ei tee seda, siis sa suured ära siis sees. Mina tegin raha, ostin korter, ostin auto, aga lihtsalt jällegi tühi miski pärast. Mitte midagi ei ole kindel elust. Mina ootasin nii kaua seda tegeleda ja ma lõpuks olen siin ja olen nii tanulik. Iga sekund, iga moment, et ma saan seda ehitada. Ja sellepärastki mul ei ole mingi nervi tujuga, ei ole aega. Mingi kade tunnega, ei ole aega. Ma ootasin nii fucking kaua, et on viib, et mul on ainult aega seda teha vaja. Keegi ei tea, mis homme võtab sul teelt. Ja nagu selle jaoks, nagu kui sa oled häbelik ja nagu lihtsalt oota ja aga mitte midagi ei tule sinu poolt. Kui sa ootad nagu minu jaoks, kui ma õppisin sind ka õigesti juba tegelesid juba lapsena YouTube'iga, on ju. Nagu, kus sa seda kõike tead? Ja mingi pool miljon jälgijat Instagramis ja nagu Instagramis pool miljon jälgijat ja ütles, kus sa tead mind üldse? Mis sul nimi on? Vabandust, kes sa oled? Mario Rannavale. ei, hea näiteks, et juba alustasin, mis sulle meeldib tegelema. See on nii suure siia miljon inimesed, rohkem kui miljon inimesed, ei tegele üldse. Ja see on nii paha asi. Ma olen nii taunelik, et te tegelete ka. 16-aastane laulub juba Eestis kõige suurem platformist. 19-aastane tuli mingi teises maailmas, mingi 16 000 kilometrit kaugel tuli lihtsalt elada see uni. Nagu see esmärgi. Vist tema ema esmärgi, ma ei tea. Aga no, lihtsalt sul ei ole aega oodata või nagu lihtsalt mõelda, et sa ei julge. Ja siis üks päev kõik läks ära. Miks sa üldse ootasid siis? Word. Et kui ikkagi kui pisarad silma. Ei reaalselt, see on nagu ma ei olnud valmis nii emotsionaalseks vestluseks, aga see on niivõrd, ma ei saaks sinuga rohkem nõustuda selle südame hääle järgimise koha pealt. Issand, õpetage ära. Ma isegi ole osa teie sellest pundist, aga mul on tunne, et seda saadet vaadates noh, see on naljakas öelda, aga mul on tunne nagu ma oleks osa sellest ja see on minu mõelest niivõrd lahe ka, et no me räägime, et see on nagu fever dream ja nagu uni, aga samas teile on alati see jäädvustus sellest, seda saab alati tagasi vaadata, see on noh, kõikidele inimestele vaatamiseks, mis võib tunduda hirmus, aga minu mõelest ma arvan, see kokkuvõtta, see on tegelikult ju väga-väga vaffa ja see on nii lahe näha, kui eluterved inimesed te kõik tegelikult olete. Ma olen tõesti kindel, et sellel hooajal, vaata seda muidugi ütlevad kõik iga hooajaga, aga mul on tunne, et just sellel hooajal on mingi eriline nagu spark seal juures või kuidagi teie seda perekondlikust või sellist üksteisele
parima lootmist. Me oleme kõik seda öelnud ka, et nagu, muidugi ma ei ole igat hooaega jälginud, aga isegi võttetiim on öelnud, et nagu teie hooaeg on nagu väga eriline. Ja eriline selles mõttes, et nagu... Et meie hooaeg tundub inimestele underrated eelmise hooaeg pärast. Nagu, et mina tunnen ka nagu top 10 juba nii nagu andekat artistit on olemas. Meil oli tõesti tugev hooaeg ja ma arvan, et inimesed ei saa sellest nii palju aru. Et meil oli kõik, isegi kohtunikud on olenud ja võtti nimi kõik, et see top 5 juba, mis meil oli nii nagu... Erinevalt see, mõttes nii head. Ja tase oli lihtsalt nii jõhkralt kõrge, et nagu see oli, sellest ajast oli juba väga-väga raske valida välja, et kes peaks edasi minema ja ma arvan, et igaüks meist oleks võinud välja minna ja igaüks sellest top 5 oleks võinud siin olla meie asemel. Nii et jah, ma arvan, et meil on väga-väga tugev ja väga hea hooaeg. Ja no mul on hea meel, et just teie olete siia top 3 ikkagi jõudnud. Ma arvan, et te kõik väga väärite seda. Mul on viimane küsimus teile veel. No kõik teie elu viimased, mis ütlesid 7 nädalat on ju, on keerelnud pühapäevade ümber. Mis tundub minu jaoks täiesti haige, sest mina armastan oma pühapäevasid, kus mitte midagi ei toimu. Täna ma olen ka siin pühapäeval on ju, kohe lõi kõik mu rutiinid sassi. Nii et mind huvitab, mida te ühel tavalisel pühapäeval kõige parema meelega teete? Proovime nüüd meenutada seda ammust aega, kui te siin saates ei olnud. Mida te kõige rohkem pühapäeviti armastate teha? See on väga lihtne küsimus, kuna vastus on absoluutselt mitte midagi. Mina pühapäeviti tavaliselt lihtsalt magan, puhkan. Kui on võimalus teha mitte midagi ja lihtsalt relaxida, siis pühapäevad on need päevad, millel ma seda kõige parema meelega teen. See kõlad nagu tõeline meditatsiooni õpetaja ka osalt öelda, et mulle meeldib mitte midagi ma teha, nii sen. Nautida vaikust, olla hetkes, aga ei, see on minu mõelest ka parim stsenaarium. Mina sihin alati sinna, pool alati ei tule välja. No kindlasti mitte. See on see siht, see on siht, kui poole püüelda. Margaret? Kirjelda oma pühapäevasid meile. Ma olin kohas jükkäin pilt nagu. Ma tahan ette kujutust, okei? Ma ei tea, munerežiimist ei ole vist mõtet hakata rääkima. Oi! Ma nõustun. Ära pane pressureid nüüd peale. Tõesti, minu unerežiim enne seda saadet oli nagu chaos. Ja see oligi niimoodi, et ma pühapäeviti jäin magama võibolla 7 hommikul ja siis ärkasin üles võibolla 5 õhtul. No see oli ikka päris hull ja siis ma vedelesin täpselt samamoodi voodis edasi, kuniks kell 10 tuli ma ei tagasi magama. See oli minu pühapäev, ma arvan. Lihtne. Jah, simple. Lihtne, aga efektiivne. I'm a simple girl. Vähemalt puhkan välja ennast. I'm just a girl. Ma julge teie ees laulda. Liigu ma anta sinu juurde edasi. Ja mina alati nagu kunagi polnud pühapäeva inimene. Nagu nii, et pühapäeva annab mulle sükka pressure ja homme on eespäeva. A sina, et seda teeb inimene. Jaa, ma naudin laupäevas. Tegelt mina ka. Ma ei saaks rohkem samastada. Tegelikult just ütlesid teistmoodi. Ei, aga ühesõnaga. See on see, kuhu ma sihin, aga see on see, kes ma olen. Jah, täpselt. Jah, ma pigem naudin laupäev ja teen mitte midagi laupäeval, aga pühapäev on see eriti nagu valmistab juba esmaspäeva jaoks. Aga mulle nii meeldib meie nagu saate pühapäeval rituaali ja rutiini ja meil lihtsalt ärkama üles. Ja keegi läheb välja. Ja see on kõige hullum, aga kõige heas mõttes on kõige parim, et aga sa õpid iga nädal, kuidas tanulik olla. Jälle emotsiooni ei lähe seal poolt, aga nagu sa õpid seda. Lihtsalt nagu, jah, laupäev forever. Laupäev gang forever. No igal juhul suur ei tähete oma kogu selles virvarris veel oma pausi nädalal leidsite aega, et minuga rääkida. Ma, no seda nüüd tundub nagu kummaline öelda, aga eriti peale tänast testlust ma päriselt hoian teile kõigile pöialt. Ja kui nagu... See selles mõttes, see on alati see, et mida rohkem sa inimesi tundma õpid, seda raskem on nagu ka kedagi eelistada. Et ma kujutan ette, et kui lihtsalt telekast vaadata, siis on, et tema esitus meeldis, tema meeldis, aga mida rohkem aeg edasi läheb, seda rohkem me ka, voos vaatajatega teid saame tundma õppida seda raskemaks, ma arvan, et selle superfinaali vaatamine läheb. Nii et on teil veel mingeid viimaseid famous last words enne superfinaali, sest see episood läheb ka vahetult 3. detsembri hommikul ülesse. Ma ütlen sama, mis ma ütlesin esimeses stuudio voorus. No nii.
Ma tahan, et te kodus oma telekate taga nutaksite. Ah, Ant? Mina tahaks, et... lihtsalt, et naudi, mis tuleb pühepäeval ja Mari Äranäveli on Eestis kõige parem YouTuber. See kõlas nagu oma läks. Lähtus pole ju praega. Ütle nüüd. Ütle mida. Okei. Minul on väga, väga chill. Laval näeme. Olge mõnusad. Just mida. See oli praegu nagu tõelise uudiste ankru selline. Kohtume juba tund, aga vähem kui nädala pärast nägemist. Kui selle laniga see video ei lõppe, siis... See oli mic drop moment. See oli mic drop. Okay. Aga päris küsimus sulle, mist off the record? Milline oli sinu kõige lemmik esitus? Oh, kes on päris lemmik on? Ütle nüüd välja. Mul on nii on ta spot tunne praegu. Pane zoomi. Tõde on see, et ma olen... Et sa ei ühtegi saadet vaadanud. Ei, ma olen terve hooaja vaadanud ära viimase kahe päevaga. Nii et ma olen kõikide... Ma reaalselt olen... Ei, te ei taha isegi ette kujutada. Ma olen tussi all käinud, nii et arvuti on mu kõrval. Ma olen süüa teinud, just kõik mida ma teen, see arvuti on mu kõrval mänginud. Et nagu algusest peale kõik need asjad läbi vaadata. Kui ma esimesena, from the top of my head, siis mul tuli Margareti hip-hopi voor meelde. See lihtsalt hüppas mu pähe, sest ma mäletan hästi, kuidas sa kirjeldasid, kui hirmul sa olid. Nii et see tuli mul esimesena meelde. No, sinu ja Ott Leplandi esitus oli muidugi nagu through the roof, sest ma ei tea miks, aga see synergia oli niivõrd vahva minu mõelast. Ja võibolla oli lihtsalt juba nii nagu kaugel, et need duetivoorud olid minu mõelast lihtsalt eriti vinged. Aga Robin, oota, ma üritan meenutada, mis mulle sinu puhul kõige rohkem meie tudes. Ei, ma arvan, et mul, et mis voor see oli, kus oli natuke nagu mingit näitlemist. Ma ei olen terminite võõras. Muusikali voor või? Jaa, vist oli see. See, kus öeldi tegelikult sulle, et ei tulnud nii hästi välja, minu mõelest oli väga hästi välja. Meie meelest ka. Tapsed, mida sina mõtled. See on minu, ma vihken seda esitust, kuna see oli üldse see pühapäev, oli mul kõige hullem. Ma olin väga veendun, et ma kukkun välja, sest lihtsalt ükski asja ei läinud plaani. Aga see on väga suur kompliment. Ega vaata, ma räägin, see on nii huvitav, kuidas sulle endale võib see tunduda nagu kõige ulema asjana üldse. Noh, telekast vaadatuna ma ei oleks mitte midagi sellist öelnud. No kohtunikud ütlevad nii kuni, mida nad ütlevad on ju. Aga kuidas see perspektiiv on täiesti erinev olenevalt, kust vaadata. Aga minu mõelest olete kõik nagu super tublid olnud ja ma päriselt ka ei suuda ära oodata, et seda super finaali juba näha. Ma tulen koha peale ka nii, et see tuleb nagu väga, väga hirmus, ma kujutan ette. Aga ainult parimas mõttes. Aga suur aitäh teile ja ma lasen teid oma pühapäeva nautima. Aitäh sulle. Superstarid on intervjueeritud. Pühapäev on veedetud natukenegi seda moodi, kuidas nemad on seda teinud viimased 7 nädalat ja ma ütlen ausalt, see on crazy. Ma ei tea, kuidas nad üldse seda 7 nädalat on vastu pidanud. Oh, kuule, siin on päris hea setup. Tänasest videost on mul 2 õppetundi, mis ma ise endaga võtan kaasa. Number 1. Alati tasub Triin Luhatsi telefonikõne vastu võtta, sest tõenäoliselt saad sa just nagu kõige ägedama võimaluse maailmas, mida tänane päev reaalselt oli. Ja number 2, pühapäeval kell 7:30, tasub Superstari finaali vaadata, sest mitte ainult ei ole see nagu ülitasavägine, aga see on nii kõrgel tasemel ja mulle nii meeldib, et see hooaeg, tegelikult võibolla seda neilmiste loovagedel ka tehtud, aga mul see hooaeg lihtsalt jäi kuidagi silma, kui palju rohkem see on nagu reality show, et see ei ole ainult laulmine, see on reaalselt nende inimeste elud, nende teekonnad, nende pinge taluvus, kõik, mis hakkab nagu lõpuks rolli mängima. Nii mul on nii hea meel, et mul anti võimalus, et nendega natukene oma vahel juttu rääkida, mul loodan, et teile meeldis. Ja kui sa vaatad seda videot, siis kui see üles läheb, siis kindlasti täna kell 7:30 tune in TV3-s Eesti otsib Superstari superfinaal. Mina lähen sinna koha peale ka ja eelmine aastas finaal oli koha peal nagu niivõrd äge ja niivõrd võimas. Nii et ma olen juba väga elevil. Anna, sina oled ka elevil, ainu, sest sa tuled muga sinna kaasa. Yeah! Woo! Ma lähen nüüd magama.